Salam. Salam sehat. Mejuah-juah man banta kerina Saitun, ja pe kita ringan. La ka sekejap, kami deken kita seh ku bulan Maret 2026, e maka sope kita cakap kerna bahan PA-nta i bas minggu enda. Mari lebe ras kita ertoto. Toto kita. Terpuji ermulia Kam Dibata Bapa si ni Surga, malem ras meriah ate kami i bas perkuah ras lias atendu, si enggo nemani engkawali kami wari lepas wari. Tuhan, i bas kesempaten enda ate kami guna ngurati sada bagin kerna katandu. Pengarapen kami gelah alu penampat kesandu si badia, banci pe ertambah-tambah pengertin, tambah gegeh ngasupen kami i bas makekenca i bas kegeluhen kami. Gelah i bas kami enggo nggejapken perkuah atendu, teken arah Kristus Yesus, kami enggo rembak ras Tuhan, e maka Kam si nampati kami, gelah kegeluhen kami jadi pasu-pasu pe man sekelewet kami. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, sebab reh kami bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, bahan PA-nta i bas minggu enda, i bas tanggal 1 seh 7 Maret 2026 enda, erpalasken Pustaka Si Badia i bas Padan Si Mbaru, e me i bas Epesus 2 ayat 1 seh 6. Mari serasi dengkehken, ogeken kami man banta. Epesus 2 ayat 1 seh 6 nina Kata Dibata, "I bas kematen nari ku kegeluhen. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate paksa si e nai ikutkenndu kebiasan doni si jahat. Iikutkenndu pemimpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban. Patut nge ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng atena man banta. Seh maka asum kita mate bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhna kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Yesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulna kita ras Ia i bas ingan si meganjang." Seh jenda Kata Dibata si man uratenta i bas PA-nta enda. Arah bahan ogenta si jadi tema, e me, "Erkiteken Kristus, aku enggo rembak ras Dibata." Alu tujun, e me gelah Saitun meteh kuga dalanna kita banci rembak ras Dibata, e me alu ngusih kegeluhen Yesus. Alu bage, banci ka kita nadingken biak-biak si ndekah, e me si la sentudu ras sura-sura Tuhan, jenari ncidahken biak-biak tandana kita enggo erkiniteken man Dibata. Kekelengen Tuhan, secara singkat, maka inti i bas ogenta enda, e me nuriken kerna sada transformasi si luar biasa. e me i bas kematen pertendin erkiteken dosa, bengket ku bas kegeluhen si mbaru i bas Kristus erkiteken perkuah ate Dibata. Kekelengen Tuhan, tentu sue ras tahun pelayanan gerejanta i bas periode enda, uga relasinta ras Dibata, e me i bas tahun enda, e maka arah bahanta enda kita ipersingeti piga-piga hal guna banci kita nggejapken maka bagem tuhuna belinna perkuah ate Dibata. E maka piga-piga poin ate kami sehken man banta arah bahan ogenta enda. I bas ayat 1 seh 3, nuduhken kerna keadaan manusia sope denga nandai Kristus. Jenda teridah bahwa manusia si sope denga nandai Kristus, ikatakenna ndai jenda mate pertendinna. Enda erkiteken penimbaken, pelanggaren nandangi perentah Dibata. Bage pe, kuga manusia ndube ngikutken penguasa doni ntah pe megati sikataken e me Iblis. Enda banci si renungken ntah pe singet mulihi kuga ndube Adam ras Hawa, i bas Dibata mereken kegeluhen i Taman Eden. Tapi ketika manusia la patuh, la setia man perentah Dibata, sura-surana ibelinkenna arah tawaren, katakenlah, doni enda emkap Iblis, makanya Tuhan la banci lang mate. Jadi mate dalam arti labo maka lanai erkesah, tapi putus hubungen ras Dibata, e maka la banci lang ia ipelawes i bas Taman Eden. Sebab Taman Eden, tapi peken Paradis, e me ingan kalak si nggeluh, kalak si rembak ras Dibata. Jadi bagem itu ayat 1 seh 3, uga keadaan manusia adi la kin rembak ras Kristus bage pe ntah la nandai Dibata, ukurna, sura-surana, ipejangjangna e maka la banci lang nina, mate pertendin. E ngataken bahwa genduari pe secara, ya, umum banci kang enda siperdiateken maka dikune kalak la rembak ras Kristus, aminna pe erkesah denga, ya, banci kataken ia ibarat mayat berjalan. Baik nadi mayat berjalan, jadi labo menyenangken bage lah, bahkan mengerikan. Enda me sidah i bas ayat 1 seh 3. E maka siperdiateken bas ayat 4 seh 5, enda poin si perduaken, kuga intervensi keleng ate Dibata. Artina, bicara gia manusia ndai si enggo nimbak Dibata, si la patuh man Dibata, tapi erkiteken biak sipat Dibata e mekap perkeleng, la ipertahankenna, ya, la ipertahankenna, e maka icidahkenna, isehkenna keleng atena, alu ia sendiri bertindak. Erkiteken Dibata dem keleng ate, ia me perkuah ate, e maka iban me tindaken nandangi manusia si enggo mate pertendinna ndai. E ngataken bahwa keselamaten e labo arah usaha manusia. Jadi kuga gia upaya, usaha manusia si ilakokenna, lanai memungkinken ia terkelin selamat. Sebab nina pe bas Roma 6 ayat 23, upah dosa e me kematen. Tapi perkuah ate Dibata arah Kristus Yesus banci ndatken keterkelinen. Jadi enda merupakan inisiatif Dibata. Jadi ibarat kita nggeluh enggo i bas situasi sada kondisi emkap gedap i bas kubang. Kubang enggo sieteh kubang si mbages. Adi kita bergerak, tabanci lang semakin cepat, jadi reh perasna kita gedap. Ya, sebab kubang ndai adalah tanah si medakdak. Ya, maka adi kita je bergerak, reh perasna gedap. Adi kita sinik, adi kita kem je, manjar-anjar ia gedap. Ngataken bahwa kai pe si ibahan ilakoken manusia guna menyelamatken dirina, lanai mungkin. E maka i bas keadaan si bage me iperluken penampat, perkuah ate, guna banci pulah, guna banci ndarat i bas kubang e nari. Tentu bage pe kegeluhen manusia si enggo la banci lang mate pertendinna, erkiteken dosa, kai pe usaha manusia, lanai memungkinken guna ia pulah i bas hukumen nari, tapi jem Dibata bertindak arah biakna, sipatna emkap perkeleng. Jadi Dibata berinisiatif, la ia nimai manusia robah ntah jera, tapi gelah manusia banci terkeleng. Ndai temanta nina, maka arah Kristus me enggo rembak ras Dibata. Enda me sidah i bas poin si peduaken, kuga Dibata nuduhken keleng atena. E maka poin si peteluken sidah, kenca manusia bertindak erpalasken keleng ate, kuga genduari sidah posisi, status manusia. E me i bas ayat 6 ndai. Maka i je kataken bahwa posisi manusia ndai i bas Kristus, e me ia enggo rembak ras Dibata. Bahkan la terjeng rembak ngenca. Tapi tole katakenna, ikut keke ras ndatken kegeluhen si rasa lalap. Jadi enggo sada gambaren kuga sada kesangapen manusia si enggo ngaloken Kristus, la saja ia ijadiken sebagai teman, la saja nuduhken bahwa ia enggo rembak ras Dibata, bahkan lebih asa si. Tentu adi terjeng rembak saja mungkin enda sada hal si e pe enggo cakap meriah, tapi ikut i bas kemulian, mengaloken keselamaten, kegeluhen si rasa lalap si padanken. Jadi enda nuduhken maka status manusia e, ia lanai jadi budak dosa. Aminna gia dosa ndai, ya, erdahin denga, tapi arah kerembaken ras Kristus, i bas kita enggo rembak ras Dibata, kita lanai perbudak. Sebab kita enggo ersada ras Kristus. Adi Paulus i bas Filipi 4 ayat 4 jelas katakenna bahwa sada keriahen. Katakenna je maka meriah atendu katawari pe erkiteken persadanndu ras Kristus. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda me sada hal si penting man banta. Wari posisinta emkap la saja rembak ras Dibata, tapi pe sebagai pewaris kalak si itetapken jadi ngaloken keterkelinen ntah pe ngaloken tading-tadingen si isikapken Dibata i bas kegeluhen si rasa lalap. E maka i bas kita enggo ndatken keselamaten e, erkiteken e perkuah ate, emkap perkuah ate Dibata, tentu uga kalak si ngaloken sada pemere si labo bekas latihna, tentu secara spontan kita ngataken bujur man si merekenca. Mungkin labo saja arah ungkapen pe, mungkin arah tindakenta, arah perukurenta tetap Kita ngukuri kai ka si erguna si banci ka silakoken. Tentu bage pe i bas kita enggo rembak ras Dibata arah Kristus, kita sebagai pewaris, tentu harus ka enda situduhken, sicidahken i bas geluhenta sada biak si ndube enggo icidahken Kristus, sebab kita enggo rembak ras Kristus. Jadi biak kai dage harus sicidahken? Filipi 2 ayat 5 seh 9, katakenna bahwa, ya, perukuren Kristus Yesus. Aminna gia bas ia lit biak Dibata ia, erkuasa, tapi la ipertahankenna ketika ia iutus, isuruh Dibata i bas membebasken manusia. Tapi bas ia nadingken si ndai, la ka berarti maka ia lanai erkuasa. Lanai berarti maka ia lanai mulia. Tapi bas tindakenna, menuduhken keleng ate, seh maka kuga gelah manusia ndai banci ngaloken ia. Jadi bas status i bas kegeluhen si mbaru ndai, la banci lang teridah arah perbahanen si mehuli si enggo ka isikapken Dibata guna kegeluhenta. Dage, kekelengen kami man banta kerina, Setun, i ja pe kita ringan. Tentu sada kesangapen man banta i bas umurta si enggo lanjut enda. Bereken Dibata dage me kesempaten guna menikmati, guna nggejapken, guna ngidah perbahanen Dibata ras keleng atena i bas kerina dampar kegeluhenta. Gia mungkin sebagai manusia, megati ka nge enda, erbage-bage nge enda si ibentasi. Tapi nina Paulus, sangap kap kalak si ngenanami kiniseran. Sebab arah e me ia pe dat bagin i bas kemulian si ibereken Dibata. Maka Paulus sendiri ngataken maka kiniseran si kualami pe pemere Dibata. Kam sada hal si luar biasa. Ya, jadi kiniseran pe enggo jadi pemere Dibata, pe ka si debanna. Jadi enda sada nuduhken kuga ia enggo rembak ras Kristus sebagai kalak si enggo ngaloken perkuah ate. Kemari arah bahan PA-nta i bas minggu enda, iajuk kita maka enggo sieteh dalanna kita rembak ras Dibata, jenari enggo ka sieteh kai ka harus silakoken guna kegeluhenta. Gelah alu bage, i bas umurta si enggo lanjut enda pe banci jadi mpemaler pasu-pasu si erna i bas Dibata nari man anak kempunta. Jadi, enda me seken man banta gelah arah renungen enda ngajuk kita gelah tetap ngasup ngataken bujur erkiteken perkuah ate Dibata. Jenari ngasup ka kita naksiken perkuah atena si enggo sialoken e, baik i bas kita rukur, i bas kita ngerana, i bas kerina dampar kegeluhenta, maka kita adalah sebagai pewaris Kerajaan Dibata. Dibata si terpuji, arah kerina kegeluhenta. Selamat ber-PA man banta kerina Setun GBKP. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo idengkehken kami. Pengasup kami tetap nggejapken jenari naksiken keleng ateNdu. Erkiteken kami lanai terjeng rembak ras Tuhan, enggo sebagai pewaris guna dat bagin i bas kemulianNdu, e me bas kegeluhen si rasa lalap. Bujur Tuhan, terpujilah Kam. Sebab reh kami i bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Salom, mejuah-juah man banta kerina.